¿Qué está pasando? Señor alcalde, no puede firmar ese documento. Si construimos más, la cantidad de humo y polvo emitido hará un agujero en la capa de ozono. ¿Agujero en la capa de ozono? Si fuera fácil, se habría roto hace años. Estoy de acuerdo en firmar este documento, porque traerá beneficios a nuestra ciudad. Señor alcalde, por favor. Si se rompe, que se rompa. ¿Qué miedo hay? Solo un tonto dejaría pasar la oportunidad de ganar dinero. Jefe de obra, no podemos seguir trabajando. El sol es demasiado fuerte. Está bien, dile a los trabajadores que se sienten a descansar en un lugar fresco. ¿Qué está pasando? ¿Qué les pasa a todos? Parece que debemos despejar más terreno para construir más fábricas, así vendrá más dinero.